Nggak bisa dilepas. Kata adeknya, ih sakit. Datang. Sakit. Ih baru nakal. Lihat ya ya. Mau dihigienin perutnya. Adiknya penasaran lihat dalamnya. Ayah, burung punya gigi nggak? Itu. Nih, aduh, sakitnya nyata. Aduh, gitu sakitnya nyata ya. Nih, aduh. Tangan ayah yang cetoknya. Dikira makanan. Dah, bawa dulu yuk. Dah yuk. Mainin lolongnya yuk. Hey.